Lub ntuj as lub ntuj, ua cas nej yuav tso kuv los yug ua ib tug me nyuam ntsuag txom nyem tag npaum li no? Twb zoo zoo nraug los yeej tsis muaj ib tug hluas nkauj twg kam tham li. Ua cas nej yuav tsis pom kuv txoj kev txom nyem kiag li as lub ntuj? Me kub ntsuag. Tij laug, yog koj muaj dab tsi txib kuv? Me kub ntsuag, hnub no koj npaj es wb mus saib teb rau puag nraum qab hav zoov dub nraud na. Vim hais tias xyoo no peb daim teb qoob loo tsis tsoo kiag li lawm. Yog li ntawd koj cia li npaj es wb mus saib teb seb puas muaj teb zoo ua nyob rau qhov twg, es peb yuav npaj mus luaj thiab mus ua peb thiaj li yuav tau mov noj na. Ua li ntawd los mas tij laug, peb thaj teb qoob loo yeej tsis zoo kiag li lawm tiag. Yog hais tias koj twb xav tau li koj lawm thiab no ces mus los mus xwb tiag, cia kuv npaj tsuag tsuag tso wb mam li mus. Tub ntsuag thiab nws tij laug nkawd tuaj mus txog rau ntawm ib lub qab tsuas. Me kwv ntsuag, wb tuaj txog rau ntawm no lawm mas kuv saib rau hauv lub qab tsuas hauv ntxim li yuav muaj av zoo ua noj ua haus heev li. Yog li ntawd, wb yuav tsum tau nqis mus rau hauv, tiam sis txoj hlua ntawm no nws kuj tsis tshua loj pes tsawg thiab. Yog li ntawd koj yog kwv, cia koj nqis ua ntej tso, kuv mam li nqis lawv qab los. Ua li ntawd los mas tij laug. Yog li ntawd tub ntsuag nws thiaj li tau nqis mus rau hauv lub qab tsuas hauv ua ntej. Tiam sis thaum tub ntsuag nws nyuam qhuav nqis los txog ib nta ntawd xwb, ces tus tij laug nws muaj lub siab phem heev li, nws thiaj li tau muab kiag nws rab riam coj los mus txiav kiag txoj hlua ntawd tu nrho, ua rau tub ntsuag thiaj li poob los mus ntsaws cov pob zeb nyob rau hauv, ua rau nws sab kawg nkaus li. Ces tub ntsuag nws txawm cia li tsis hnov qab lawm. Niag ntsuag no ntshe tuag lawm lauj. Zaum no hauj lwm tiav lawm ces rov qab mus tsev tso. Zaum no yuav tsis muaj tus los ua rau yus nyuaj siab ntxiv lawm. Tub ntsuag tij laug nws xav hais tias tub ntsuag nws yuav tsum tuag lawm ntag. Yog li ntawd nws thiaj li tau maj nroos nroos tig rov qab los mus tsev lawm. Tub ntsuag nws twb tsis hnov qab los mus tau lawm ib hnub yuav tsaus ntuj, ces nws mam li xeem rov qab los. Ua cas kuv ho nyob rau hauv no ne? Tiag sas, ua cas kuv cia li tsis nco qab lawm tiag? Thaum uas kuv nqis los rau hauv no, tij laug nws tseem nyob rau saum na, ua cas ho tsis pom tij laug lawm? Ntshe tij laug thiab niam tij nkawd tsis xav yuav kuv, es nkawd thiaj li txhob txwm coj kuv tuaj mus tua pov tseg, lossis yog ntxias kuv tuaj mus thawb kom poob qab tsuas tuag li no xwb ntag lauj. Tub ntsuag nws raug mob sab kawg nkaus li, yog li ntawd nws thiaj li tau ua tiag nyiaj thiab maj mam nkag los mus rau tom ib lub qhov ntoo, nws thiaj li tau so thiab pw nyob rau hauv lub qhov ntoo ntawd. Cov yawg, hmo no nws yog ib hmo uas zoo heev li, uas peb tau los nyob ua ke tim ntsej tim muag rau ntawm no. Yog li ntawd, hmo no kuv xav hais tias peb mus ncig ib xyoo puag ncig los txog niaj hnub no, yog leej twg pom dab tsi zoo ces muab tham rau hmo no rau sawv daws mloog no. Yog li ntawd nej ho xav li cas xwb? Yog lawm, kuv los xav ib yam li ntawd thiab. Yog lawm, kuv los xav ib yam li thiab. Yog lawm, kuv los xav ib yam li ntawd thiab. Ua li ntawd yog hais tias nej sawv daws ho pom zoo ib yam li kuv hais thiab no, ces npawg Dais, koj pib ua ntej seb ib xyoo puag ncig los txog niaj hnub no, koj mus ncig es koj ho pom dab tsi zoo thiab tseem ceeb? Ab yawg cov yawg, kuv ces hais tias tsis pom no los kuj pom me me thiab. Ob hnub i kuv ncig ncig mus txog rau puag nram qab pas dej nrad na has, kuv mus pom ib lub me nyuam pas dej me me nyob rau ntawm ob sab pob zeb, mas lub pas dej ntawd mas nws yog ib lub pas dej uas kho tau yus tej kev txhab, kho tau yus tej mob tej nkeeg. Txawm hais tias yuav dam tes dam taw, lov npab lov ceg dig muag, tsis hais tus neeg tuag los tseem muaj peev xwm tsa tau sawv tib si, mas nws yog ib lub pas dej kuj muaj tsuas, mas nws zoo heev li. Tiam sis nws tsuas yog siv tau peb zaug xwb. Yog tom qab siv dhau peb zaug ntawd lawm, ces lub pas dej ntawd nws yuav qhuav thiab yuav qhua, tsis muaj dej nyob rau hauv lawm. Mas nej nco kom zoo zoo, nws nyob rau puag nram qab pas dej nrad, muaj ob sab pob zeb thiab muaj ib tsob ntoo tuaj hauv plaws, mas nws zoo heev li na lub pas dej no na. Yog hais tias leej twg ho raug mob thiab raug ntsaj raug kev mob kev nkeeg no ces mus kho rau ntawm lub pas dej ntawd xwb nws zoo heev li. Kuv ces pom li no xwb tiag. Hu, npawg Dais, koj pom tej yam ne zoo kawg nkaus li thiab yog? Hu hu hu, npawg Dais, koj pom tej yam tseem ceeb kawg li thiab yog? Hu ha ha ha, npawg Dais, koj pom tej yam tseem ceeb thiab muaj nqis kawg nkaus li. Yog li ntawd npawg Liab koj ne, koj ho mus pom dab tsi thiab xwb? Cov yawg, kuv ces hais tias pom los kuj tsis pom, hais tias tsis pom no los kuj pom me me thiab tiag. Ob hnub i kho kho siab, es kuv mus kho kuv lub siab rau puag sab hauv tsua saud, ces kuv pom ib lub txiv nyob rau ntawm nrad tsua ntawd, mas lub txiv ntawd nws yog ib lub txiv liab liab heev li na, thiab zoo nkauj heev li. Mas lub txiv ntawd nws tuaj yeem ua tau rau hluas nkauj nyiam yus tiag. Yog hais tias yus de nqa nrog yus mus tham hluas nkauj, yog hais tias tus hluas nkauj ntawd teb yus lo lus lawm ces, hawb yau, tus hluas nkauj ntawd ces kawg tuaj rau yus tes. Mas lub txiv ntawd mas nws heev npaum li ntawd na. Tiam sis mas kuv qhia rau nej los nej tsis txhob mus de os, rau qhov kuv yuav tseg lwm hnub kuv pom ib tug hluas nkauj twg zoo nkauj, kuv tseem yuav mus yuav coj los ua kuv niam yau nawb. Nej paub lawm los qhia rau nej paub, nej tsis txhob mus de nawb. Ua, npawg Liab, koj cav pom tej yam uas tseem ceeb thiab muaj nqis kawg nkaus li yom? Koj pom tej yam muaj nqis kawg nkaus thiab tseem ceeb kawg nkaus li yom npawg Liab? Hu, npawg Liab, koj pom tej yam tseem ceeb thiab muaj nqis tiag tiag li thiab yom? Yog li ntawd npawg Liab koj tham tas lawm, ces cia npawg Klis koj sim tham seb, ib xyoos puag ncig los txog tav no, koj ho mus pom dab tsi thiab xwb? Hu yus cov yawg, kuv ces hais tias pom no los kuj tsis pom, hais tias tsis pom no los kuj pom me me thiab tiag. Ib ntus ntawm i, kuv tshaib tshaib plab kawg nkaus li. Kuv xav hais tias yuav mus yuav tos tsiaj rau ub rau no no los ntshe yuav tsis txaus rau kuv noj. Yog li ntawd kuv thiaj li xav hais tias yuav npaj ua lub txias txias ua lub uas noj fws fis es mus tom txiv xeev laus cov qaib noj xwb no. Ces yog li ntawd kuv thiaj li tau mus tom txiv xeev laus ob peb tug nyuag qaib ntawd coj los noj, ua rau kuv tsau plab npo. Ces yog li ntawd kuv thiaj li pheej niaj zaus mus tom txiv xeev laus cov qaib los mus noj, vim hais tias nws yog ib yam uas nrhiav tau noj yooj yim heev li. Yog li ntawd kuv thiaj li pheej niaj zaus mus tom txiv xeev laus cov qaib. Tiam sis ua cas kuv tos tos mus ib ntus tom qab no no hawm, muaj ib hnub kuv thiaj li mus pom ib lub qhov uas yog lub qhov dej. Tiam sis lub qhov dej ntawd nws muaj ib lub pob zeb uas loj heev li muab txhaws lawm. Mas nyob rau ntawm txiv xeev laus lawv lub zos no, nws tsis muaj dej siv kiag li, vim yog lub pob zeb ntawm no muab lub qhov dej txhaws lawm. Yog hais tias kuv yog tib neeg na, ces kuv yuav mus hais rau txiv xeev laus hais tias, yog hais tias txiv xeev laus nws kam muab nws tus ntxhais rau kuv, ces kuv muaj peev xwm yuav ua kom tau dej los mus rau sawv daws siv no. Tiam sis khuv xim os cov yawg, yus yug los yog ib tug tsiaj lawm, ces ua tsis tau li cas ces kav liam lawm xwb os cov yawg, cia rau lwm tiam seb yus puas muaj txoj hmoo lawm xwb lauj cov yawg. Ces kuv ces tsuas yog pom li no xwb tiag. Ub, yawg npawg Plig, koj kuj pom ib qho uas zoo kawg li thiab yog. Ub, npawg Plig, muaj tiag li ntawd tiag ntag. Ub, ua cas yuav muaj khuv xim tag npaum li tiag yom? Ua cas peb yuav yug los yog ib co tsiaj lawm? Yog hais tias kheev lam kuv yog ib tug tib neeg na, ces kuv yuav mus ua li koj hais ntawd, kuv yuav mus khawb kiag lub qhov dej ntawd muab lub pob zeb dov kiag tawm. Ntshe txiv xeev laus nws yuav tsum kam nws tus ntxhais rau kuv xwb ntag. Cas yuav khuv xim tag npaum li tiag yawg. Npawg Plig, koj kuj pom ib qho uas zoo kawg nkaus li thiab yog. Ho yog, nej tham nej li tag lawm ces thib no kuv mam li tham kuv li seb kuv ho mus pom dab tsi na, es nej ua tib zoo mloog nej thiaj li hnov. Hais txog ntawm kuv mas kuv tau mus pom yam uas muaj nqis thiab tseem ceeb kawg nkaus hais txog ntawm tib neeg tiag. Nyuam qhuav li ib ob hnub peb plaub tsib rau xya cuaj kaum hnub dhau los ntawd, ces kuv tau mus tom txiv xeev laus cov nyuj nyob rau puag pem txiv xeev laus lub tshav nyuj. Ces kuv tau mus pom peb hub nyiaj thiab peb hub kub nyob rau pem lub qab pob zeb uas txiv xeev laus yug yug nyuj es lub pob zeb loj loj pem tiag. Ob cov yawg, yog hais tias yus lam yog ib tug tib neeg mas ntshe tiam no ntshe yuav tsis txom nyem, nyiaj txiag ntshe yuav siv tsis tag li os cov yawg. Ua cas yuav khuv xim yus yug los yog ib tug tsiaj lawm xwb os cov yawg. Ces kuv ces pom li no xwb tiag. Ub, npawg tsov, koj tseem pom tej yam uas muaj nqis thiab tseem ceeb tshaj peb lawm thiab yog. Ub, ces yus pab koj khuv xim ua luaj li tiag lauj. Ub, npawg tsov, yog hais tias muaj tiag li koj hais na, ces koj kuj qhia kuv, wb mus nqa li ib ob choj ntawd coj mus yuav seb puas tau ib lub xab npum li fev, coj los ntxuav kuv lub ntsej muag ntawm na kom dawb dawb mos mos, es kuv thiaj li mus nrhiav tau ib tug niam yau coj los ua kuv tus me niam yau yom. Ho yog npawg Liaj, tiam no leej twg qhia rau koj hais tias txawm sis muaj xab npum li fev muag lawm no na? Xab npum kob twb tsis tau muaj muag na tiam no na. Ub, tiag yog npawg Plig yog, ub, tsis nco qab lawm tiag. Tiam no tseem tsis tau muaj xab npum li fev muag tiag yog. Kav liam, tsis ua li cas, mam li tos rau lwm tiam